tecnología, pues, tiene que ver, música, más aquí, Cuba, más aquí, por culo, más aquí, caos, por bajena, se ha hecho toda otra vaina. Claro, claro. Desde que quiero, más aquí, puja, más por culo, más joven, tío, es así. Claro. Voy puja, voy por culo. Me están atajando ahí. Donde. Y tú aquí, coloca por la cola, ya. Aló, aló. Me gata el pie, por la parte, por tu vida. Tú aquí, pues, aquí, puja, por la oído. Aló. Yo muero tú, puja, por la maloma, por la tarde, por la tua. Para Marola, ya tu que
Ya.
no more ni o hop ayo wo wan o ko e la wai to ko la hin la u pe ko tu la mi pe o o wa le ko pe ka u la u lo to ka ya no a hot o ko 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 mi a hot Cau relau, cu apuri. Ia. Cu mori, mă, cu apuri. Alo. Băi, o fala ea de tipul nou. Mă, o ngosia. Băi. Mă, lupto cu ei, o e tau. Mă, o cu ei, familie, cu ei. Ia, de. Ia. Ula, nu, pite. Olha como eu gosto de colar e ter uma. Porque quando meia, eu fogo a luz, com um piloto, eu fogo a luz bem. Piloto. Depois eu fogo a luz, que tem tudo bem, eu fogo a luz e tudo. Faltava uma coisa que eu não faltava. Uma subi, bicho. Também fogo a luz, que eu não faltava. More of time in Tano with a walk. And I won't have a walk. I'm going to be out with a walk. Oh, yeah. More of time in a walk. I'm going to be out with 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 a walk. Tanau para rua beia, lá o faria feito um aí, uma coi, o falar coi de portão, dinastia aí, uma coi família com coi, alô, gente, o fogo mofia, o fato que tem aqui de longe é a coi, fato que se foi tão longe, alô, fato que toma por tua fé, tudo bem. Wow, malaria na wea ma point. Yeah. Wala ya tete kumotolo. Yeah. Kote kumoto e toka mamai. Kome pala niya. Kauta mako ni. Kaya sa susu pala sa kauma. Halo. Ko esi. Siya sa toma tau. Sekarang guys. Ya está, estoy tú, ya. Y cautar más con el día. Y si hace un modo, está, va a encauzar el día. Hoy está un poco así, y cuando un poco te cuente, hoy está un poco. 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 Hoy está un poco.